An fostaí calafoirt, cuairteoir nó conraitheoir tú? Tá caighdeán nua do thraenáil sláinte agus sábháilteacht tugtha isteach ag Comhlacht Chalafort Átha Cliath ar a ghlaotar an Dublin Port Pass. Dearadh an Dublin Port Pass mar chuid de ghealltanas Comhlacht Chalafort Átha Cliath do shábháilteacht agus tá sé mar chuid lárnach de thionscnamh SafePort. Caithfidh éinne a úsáideann an calafort próiseas sláinte agus sábháilteacht 2 chéim a chur i gcrích le rochtain a fháil ar cheantar úsáideoirí chomónta i gCalafort Átha Cliath. Céim 1. Críochnaigh cúrsa ionduchtaithe Dublin Port Pass go rathúil. Céim 2. Déan iarratas ar chárta rialúcháin rochtana. Is féidir ionduchtú Dublin Port Pass a chur i gcrích trí logáil isteach ar dublinport.ie/dublinportpass agus cliceáil ar 'Cláraigh anois'. Anois, léigh an dá rogha agus roghnaigh an ceann a bhaineann leat. Mar shampla, má tá rochtain ag teastáil uait ar an Craobh-Bhóthar Theas Uimhir 2 do Ché an Aigéin agus Cé Alexandra Thiar, roghnaigh Comhlacht Chalafort Átha Cliath. Ach, má tá rochtain ag teastáil uait ar an Craobh-Bhóthar Theas Uimhir 3 agus 4 go hoibríochtaí DSG, roghnaigh Doyle Shipping Group. Críochnaigh an clárúchán ansin trí do shonraí a iontráil. Cinntigh d'aitheantas le pictiúr a ghlactar ó ghléas le cuidiú ceamara. Féach ar fhíseán ionduchtaithe Dublin Port Pass le foghlaim faoi riachtanais agus rioscaí timpeallachta, sláinte agus sábháilteachta agus tú i gCalafort Átha Cliath. Freagair seit ceisteanna ilrogha, tá cuid de na ceisteanna riachtanach agus caithfear iad a fhreagairt i gceart le pas a bhaint amach. Caithfear scór 80% a fháil ar an iomlán le pas a bhaint amach. Gá ag gach úsáideoir calafoirt an t-ionduchtú Dublin Port Pass a ath-thógáil gach 4 bliana. Ar chríoch rathúil duit ar Céim 1, is féidir leanúint ar aghaidh go Céim 2 agus iarratas a dhéanamh ar chárta rialúcháin rochtana. Is riachtanas éigeantach é go mbeidh cárta rialúcháin rochtana ag duine chun cead isteach go ceantar úsáideoirí chomónta i gCalafort Átha Cliath a fháil. Déanfar uasdátú uathoibríoch ar rochtain sealbhóirí cárta i ndiaidh dóibh an cúrsa ionduchtaithe Dublin Port Pass a chríochnú. Caithfidh iarrthóirí nua cur isteach ar chárta rialúcháin rochtana don cheantar ar mian leo dul isteach ann trí logáil isteach ar dublinport.ie/dublinportpass agus cliceáil ar 'Déan iarratas anois'. Roghnaigh ansin an ceantar i gCalafort Átha Cliath a bhfuil rochtain uait air. Is céim thábhachtach í seo toisc go seolfar d'iarratas go dtí an comhlacht ábhartha. Mar shampla, déanann Comhlacht Chalafort Átha Cliath bainistíocht ar rochtain go an Craobh-Bhóthar Theas Uimhir 1 agus 2, ach déanann Doyle Shipping Group bainistíocht ar rochtain go an Craobh-Bhóthar Theas Uimhir 3 agus 4 go Críochfort Coimeádáin Cé Alexandra. Líon an fhoirm iarratais do chárta rialúcháin rochtana agus uaslódáil pictiúr aitheantais digiteach agus tú ag déanamh deimhin de na treoirlínte. Ar deireadh, seiceáil go bhfuil do chuid sonraí ar fad i gceart agus seol d'iarratas. Seolfar é go huathoibríoch go dtí an comhlacht ábhartha agus cuirfear ríomhphost chugat nuair atá do chárta ullamh le bailiú. Is féidir do chárta rialúcháin rochtana a bhailiú trí chárta aitheantais bailí le pictiúr i bhfoirm pas nó ceadúnas tiomána AE a chur ar fáil. Cuimhnigh, gan Dublin Port Pass, gan cead isteach, gan eisceacht. Tá do thacaíocht tábhachtach le go mbeidh timpeallacht oibre slán, sábháilte ann do gach duine.